Honda Civic 2006. La luz de la llave estaba flashando en verde. Ya está arreglado, el carro prendía y se apagaba. Necesita un escáner como este para resolver este problema. Cada vez que el carro se apaga de un solo, dejaron que se muriera la batería o cambiaron la caja de fusibles. Una vez que chequen que todos los fusibles están bien, solo fíjense lo que estoy haciendo. Necesitan hacer este procedimiento para que todo el sistema de inmovilizador se conozca de nuevo, porque al quedar sin corriente se descontroló. Entonces necesitan que los sistemas se vuelvan a conocer de nuevo. La caja de fusibles es una computadora. Ahorita van a ver cómo se llama. Esta que está aquí. Reemplazar MPCS, MICU. Aquí está toda la información y los pasos a seguir son los de la misma máquina. Yo ya no los voy a seguir porque ya los hice. La máquina les dice: pon el switch de la llave a on. Después la máquina les dice: ponlo a off. Otra vez ponlo a on, ponlo a off. Solo van siguiendo la máquina. Y la luz verde del tablero se va a apagar. Luego les va a decir aquí que ya está registrado en la máquina. Cuando les diga que ya está registrado, pues ya está. Y se van a dar cuenta porque la luz verde ya no va a estar parpadeando. Miren, aquí está empezando a hacerlo. Switch off, yo debo apagarlo, pero como ya lo hice, ya no lo voy a hacer. Chequé fusibles, leí la antena con el lector de antena, flashaba al darle vuelta a la llave y aún nada, todo el sistema estaba bien, pero no se conocían los sistemas porque el carro se quedó con las luces prendidas y el radio. Ok amigos, espero esto les haya ayudado. Bendiciones.